Hola, ¿qué tal amigos? Nuevamente sean bienvenidos a otro video de mitos y leyendas. El día de hoy nuevamente nos reunimos acá con unos amigos. Ellos son... Mi nombre es Mario GTA. Y mi nombre es Marcos Jack. De preferencia díganme Sebastián. Sebastián Cano. No, tampoco. Sebastián. Bueno, como podrán ver, hoy tenemos a un nuevo invitado en esta sección de mi canal que nos va a venir a compartir sobre sus experiencias. Él ha tenido un encuentro con la Llorona, entonces ahorita está un poco traumado todavía y nos va a compartir eso. Y si nos podrán ver, ahorita estamos llorando. Es por el miedo, hombre. Por la fogata. El miedo y porque nuestro cocinero, la verdad, le falta mucho que aprender porque nos andan tirando todo el humo en la tarde. Entonces, el día de hoy vamos a abarcar otro de los mitos de acá de Guatemala. Pero creo que no solo se escucha acá en Guatemala, también se escucha en otros países, pero tal vez haya diferencias. Bueno, pero vamos a continuar, aunque tristes, pero vamos a continuar. Tal vez se escuchen estas leyendas en otros países, quizás hayan variaciones ahí en la forma en que nos han contado, pero por eso estamos aquí para comentar las versiones que hemos escuchado acá en Guatemala. Ya me imagino que han escuchado de La Llorona, ¿no? ¿Ustedes han escuchado de La Llorona? Primero, así es. Yo creo que todos, no hay ninguno que no haya escuchado de La Llorona. Más que todo son como que las leyendas que nos cuentan de chamacos, ¿no? De güiros, como se dice aquí en Guatemala. De que nos cuentan de que si no te portas bien, la Llorona va a venir y te va a llevar en la noche y así. Y contar de que hagamos caso, ¿verdad? Sí, ese es un tema muy cierto que menciona ahí Marcos, que siempre para asustarnos mencionan a los fantasmas, ¿verdad? Como la Llorona y otros. Paranormales. Como saben que de niños somos indefensos. Sí, miedosos. Ajá, entonces vamos a tratar entonces sobre el tema de la Llorona, quizás la historia de cómo surge la Llorona ya lo conocen. Y yo he escuchado otra versión que trata de que la Llorona era una mujer que vivía con un hombre alcohólico y tenían muchos problemas, ¿verdad? Familiares. Entonces la Llorona un día salió y al día siguiente regresó, estaba en una tormenta, ese día estaba muy lluvioso y al siguiente día cuando regresó sus hijos no estaban. Al parecer la salieron a buscar y cuando ella los encontró en un río. Entonces es la versión que yo he escuchado también, una versión diferente de la Llorona. Y por eso es de que ella pasa vagando todas las noches por las calles buscando a sus hijos. Y hay varias versiones de lo que sucedió realmente. Pero La Llorona, ¿de qué lugar es, va? ¿De qué país? Bueno, eso creo que es lo que no se habla, no se menciona en qué lugar pasó eso, ¿verdad? Si pasó, digamos, en México, pasó acá en Guatemala, o pasó En Estados Unidos, en Francia, En China. en Texas, en Dubái, en mi casa. creo que no se menciona en dónde pasó eso. Creo que tal vez es algo que debemos investigar y abarcar más. Gracias por mencionarnos ese tema, Mario. Igual, ustedes si saben de dónde viene la Llorona, si es vecino de ustedes, coméntenos, déjenos en los comentarios, lo vamos a estar leyendo. Ay, bueno, y veamos qué otras cosas hemos escuchado de la Llorona. Yo he escuchado que la Llorona no solo espanta, ¿va? Dice que también regala oro, oro, dinero. Pero yo he escuchado, a ver si es cierto, son datos reales o son mentiras de la gente nada más, que si uno mira a la Llorona, va pasando ahí cerca de tu casa o uno se lo encuentra en el camino y mete su mano en la cabeza, dice que tiene un hoyo, va. Oh, sí, a mí me han contado también esa versión de que Agarras ahí en la cabeza y te deja su bacal, su jabón, y su peine, y dice que es de oro y trae buena suerte, pero a ver si es cierto o es mentira, o no sé. Por ejemplo, igual mis familiares, mis abuelos me han contado también que si uno escucha a la Llorona y lo va a ir a buscar y encuentra, como decís, encuentra sus peines o el huacal que es de oro, ¿verdad? Entonces obtiene fortuna, pero
sufre el riesgo de que si la Llorona tiene un contacto así de cara a cara, entonces te puede ganar y no vas a obtener no vas a tener esa fortuna, sino va a ser todo lo contrario. Sí, la muerte, porque te puede espantar, te va a espantar, pero sí es algo que te va a trastornar. Por ejemplo, si lo encuentras en el camino, lo encuentras ahí en el camino, puede que te asuste o no, uno lo deja ahí saludando. Saludándola y pasan diciendo, hola, ¿qué tal? ¿Cómo está Llorona? Nos vemos. Adiós, doña. ¿Me regalas WhatsApp? Me regalas WhatsApp. Tiene WhatsApp. ¿Tiene WhatsApp? ¿Cómo está registrado en el Face? Hacemos un TikTok. La etiquetamos en este video. Ahorita estamos bromeando, pero de repente al rato nos va a estar visitando. A lo mejor. Entonces, Sí, ¿qué pasa? podría pasar, digamos, uno le habla y como la Llorona se puede convertir en una chica Hermosa. que uno ya conoce, puede dejar hablado ahí, pero es engaño. Pero hay algo, digamos, la que sí se convierte en las personas es la ciguanaba. Ajá, Sí. es la ciguanaba. Esa es otra historia que podríamos abarcar también. Déjanos en los similar. comentarios, en los comentarios si quieren escuchar sobre la ciguanaba. Entonces, bueno, yo he escuchado también de la señora Llorona que es como, bueno, no de frente, ¿verdad? Sino viéndolo así, de otras perspectivas, se ve como una mujer hermosa. otros ¿verdad? ángulos. Ajá. Por lo que yo sé es de que la Llorona siempre anda con un vestido blanco, ¿no? Un vestido de bodas, con el velo y todo eso es donde anda llorando. Y al parecer a los que más se desaparece son a los borrachos que andan por las noches ahí, jaliscos, ¿no? Bien jaliscos. Y Tengan cuidado. Tengan cuidado. al parecer, si ustedes toman, pues, se les recomienda no salir porque después de aparecer la Llorona, ¿no? No lo he escuchado, igual que cuando uno está tomado está más protegido. Sí, sí, no sé en serio. Dicen, man. Dicen. Dicen, Que pero cuando yo uno no he está experimentado. jalado ahí, está borracho y se encuentra la Llorona, No pasa bueno, mayor sí le puede pasar algo, pero no Un es susto más cualquiera. propenso a que le pase algo malo, a que se Ajá. muera, a que uno esté Sí. así sanamente paseando ahí por las Ah. calles, En sus 5 sentidos. sí, y le puede trastornar más. Y al parecer, por lo que yo me he enterado, es de que la Llorona, así a la distancia, se ve como una mujer sumamente atractiva, muy atractiva al ojo humano, ya que sabemos que nuestros ojos humanos ven la belleza. Son muy débiles. Sí, en serio. Y esta mujer es una mujer muy atractiva, pero a la hora de que llegan a toparse de frente, al parecer cambia de apariencia y se convierte, bueno, por lo que yo he escuchado, es en un cráneo de caballo. Es por lo que yo he escuchado, que me han comentado también. Ajá, De que al verlo ya más de cerca se agarra una figura de cráneo de caballo y pues eso es lo que espanta más que todo a las personas y pues podría causar la muerte inmediata. También concuerdo con lo que ha dicho Marcos. No sé si sea diferente en otros lugares, pero sí he escuchado también que es la cara de un caballo, ajá, o de un esqueleto. Y otra cosa extraña es que cuando la Llorona llora, la Llorona llora, cuando uno escucha que se escucha lejos es porque la Llorona está cerca, y cuando uno escucha que está cerca es porque está lejos. Ajá. Eso es cierto, y eso a hueva, ¿va? Porque a veces uno no está seguro si es el grito de la Llorona, ¿va? Pero se escucha lejos. Pero al pensar en eso, y si está cerca, y si se está viéndome en la ventana. Sí, en serio, eso muchas veces me ha pasado a mí. Yo lo he escuchado, pero solo una vez, y bueno, Yo he escuchado varias veces, más que Ey. todo de niño. No sé si era mi mente la que creaba esos sonidos o en realidad era la Llorona. Pero siempre todas las noches se me metía ese miedo más que todo. yo he escuchado de que sí se escucha siempre, pero igual se puede diferenciar entre un perro aullando y la Llorona. Pero es algo similar, pero el de la Llorona es un sonido incomparable, es algo único, se escucha bien extraño como mujer, hombre y bebé.
Sí, se escucha. Como Ah, todo sí. mezclado, ¿no? O es un dúo también. Como un licuado. Ah, sí. Un dúo de 3, dice. No, pues sí, no puedo pero encontrar esa lógica. Sí, pero sí he escuchado eso también. Bueno, me han comentado que el grito de la Llorona es como que alargado, como que no hay pausa. ¿Ya? Se escucha el ruido. El ruido no es como de los perros aullando, que hay como que pequeñas pausas, ¿verdad? Eso es lo que he escuchado. No he tenido una experiencia en sí. Ustedes de lo que las experiencias que han tenido, Yo sí ¿cómo lo han escuchado? ¿Cómo es el grito? el grito es Como de mariachi, ¿no? perturbador, porque no sé, es algo que te causa escalofríos por algo el sonido. inexplicable, ¿va? Sí, es algo, bueno, los que ya tienen la dicha de haberla escuchado, Su bello canto. se han deleitado. Sí, se escucha bien raro, es algo incomparable. Son ruidos sumamente. Pero tal vez lo que decís vos lo escuchás siempre, tal vez solo son Son perros. perros. Son perros. Eso que digo, no sé, porque han habido ruidos en los que sí he escuchado mero real, ¿va? Pero no sé si es mi Yo he subconsciente escuchado lo que varias crea veces eso. como que es la Llorona y después me pongo a escuchar bien y son perros. Son perros, nada Sí, a mí me ha más. pasado eso también. Pero de que sí estoy seguro, sí lo he escuchado una vez, pero solo una vez. Igual la luz estaba bien, estaba encendida, pero de que quería asomarme a la ventana, pero pensé, ¿y si me está bien? Como son espíritus que pueden sentir si Ajá. estás ahí. Sí, eso sí es muy cierto que pasa con todo. Creo que todos los espíritus, Lo ellos que presienten hace el uno miedo. Es mejor. Mi abuelito contaba de que él le tocó vigilar esa noche, era una noche de luna llena, bien se recordaba, y a él le tocó vigilar de que no vinieran los soldados a atacarlos, ni los guardias de ese lugar. Entonces él se quedó ahí, cargaba una su pistola, ¿verdad? Y entonces él se quedó viendo y decía que vio una mujer atractiva, muy, Con las muy bien. características de digamos. Ajá. Y bueno, como él era varón, ¿verdad? Que se respetaba. Sí. Entonces empezó a ver a la Un muchacha, caballero. ¿verdad? Y entonces él la empezó a seguir. Y poco a poco miraba que ella empezaba a caminar y lo llamaba. Y él empezó a seguir. Y después así, Empezó a seguir en Instagram. ¿Y qué? Luego, ¿qué pasó después de que era y ya luego de seguidor? eso siguió a la señora, ¿verdad? Y entonces cuando se dio cuenta, sus amigos le estaban hablando desde atrás, ya a una larga distancia. Decían, vení para acá, ¿qué haces allá? Y aquel decía, no muchacha, que hay una muchacha, decía. Y así estaba buscando a la señora. Entonces hasta que sus amigos corrieron, uno de sus amigos corrió hacia él para agarrarlo. Y cuando se dio cuenta estaba a la mera orilla de un barranco. Por lo que decía él que la Llorona lo engaña a uno, para que uno se vaya sin que uno se dé cuenta, se va uno a su propia muerte también. Pues no podría ser directamente un barranco, quizás una carretera, en algún lugar donde te puedas ir a matar. Sí, yo creo, bueno, no sé si es una experiencia así relacionada a la Llorona, pero sí he escuchado que allá en el cementerio de Santa Lucía, en el cementerio de Santa Lucía de Tetlán, igual como que una persona que iba a visitar ahí a su pariente, dice que vio a una muchacha ahí, igual vestida de blanco, pasándose, y a qué le llamó la atención, dice, y lo empezó a seguir y así, pero como que perdió conciencia. ¿Pero qué pasó? ¿Qué pasó? ¿Qué pasó? Nuestro camarógrafo no da huevo. Dios mío, Dios Ajá. mío. Y luego cuando así cobró conciencia, dice que estaba igual a la orilla del así como que de ahí del cementerio, como que hay un barranco igual. Ahí estaba a la orilla también. ¿Qué pasó? Y otra de las características de la Llorona es de que dicen que la Llorona, en vez de caminar así como la gente normal, pasos, dicen que solo flota, los pasos que da la Llorona son sobre el aire. Y así es como la Llorona camina. Y muchos dicen haber visto que el carcañal de la Llorona lo tiene para delante, o sea que sería al inverso. Se los voy a mostrar. Esto va para atrás y esto va para adelante. Simón, pero no se ve. ¿No se ve? Solo Pasos de Michael Jackson. así como el Sí, de Michael Jackson. bueno, si no las oí. Sí, y la cosa es que decían que esto iba para atrás y esto para adelante. Simón, pero no se vio nada. Así. Esto para acá y esto para acá. Ustedes Sería todo entenderán el esa universo, ¿verdad? referencia. Sí. ¿Y cuál es la versión que has escuchado? Ah, pues la versión que yo he escuchado es de un, bueno, más que todo es de un señor de aquí de los planes, no diré el nombre,
Solo que empieza con... Empieza con su nombre, empieza así. Cuyo nombre vete a saber. Y la idea es de que el señor, o sea, que era muy conflictivo con su esposa. Y su esposa un día se fue a visitar a sus padres. Y cuando el señor llegó de trabajar, la señora todavía no estaba. Y esperó a que fueran las 6 de la tarde y como la señora no llegaba, fue a buscarla, pero súper enojado. Iba con un humor de que estaba brincando como un chile en comal de barro, dirían algunos. Bien brava. Sí, y entonces él iba y no sé si la mayoría de ustedes que son de por acá conocen el barranco de los Planes. Por ahí en ese lugar, ¿Dónde es donde vamos a pasar un ratito? ¿Lo vamos a ir a dejar? no, eso es más allá cerca de la escuela de los Planes. Ajá, y por ahí pasó el señor, ¿verdad? Ya estaba oscuro. Y de repente vio una mujer a lo lejos. A él se le configuró que era su esposa, que ya venía en camino. Entonces el señor corrió, pero en vez de abrazarla, lo que hizo fue tomarla de los cabellos y arrastrarla en el camino. Que en ese tiempo el camino era de piedra. Entonces, terracería. Ajá, terracería. Y había un poco de lodo y arrastró a la mujer ahí. Y la anduvo maltratando por un buen tiempo. Hasta que después le levantó la cara y le vio que era la Llorona. Entonces el señor se le aguadaron los pies por lo que él decía. Que se le aguadaron los pies y cayó al suelo, ya no se podía levantar. Y la Llorona La Llorona se vengó. De veras. No, la Llorona La Llorona. se Pero lo levantó. bueno es que le dio una puteada. Cabal. La Llorona entonces se levantó y al verlo como que absorbió su energía porque el señor es como que hubiera estado bajo efectos de alcohol, ya no sentía lo que pasó. No Como lo que sentía bien. decía Mario. Estaba con un andabolo. Sí, y entonces el señor ya solo se acordó de que detrás de la Llorona venían unos hombrecitos que son los famosos enanitos. Ay, Y detrás de la Llorona venían esos hombrecitos, eran unos enanitos, decía. Eso quizás lo hablemos en otro tema si ustedes lo desean, en otro video. Lo veremos en otro video, si ustedes lo desean. Y entonces esos ¿cómo se llama? Enanitos, Sí, esos enanitos, esos duendes, agarraron al señor, eran un montón. Entonces entre todos lo levantaron. Por lo que decía el señor, de lo que se recuerda era que tenían unos puños enormes. ¿Qué duendes con puños enormes? Ajá. ¿De qué Un- tamaño eran más o menos? ¿O Tal no vez. te dijo? No, dijo, no sé. Enormes. Sí, se recuerda que eran grandes, ¿verdad? Y entre todos lo cargaron, lo llevaron a un lugar entre el monte y lo empezaron a pegar. Lo dejaron ¿A quién llevaron? Decía? al señor. Al señor. Ajá. Entonces llevaron al señor y lo dejaron medio inconsciente, ¿verdad? Después de eso lo volvieron a levantar otra vez. Y el señor, como no se podía mover, no podía hacer nada. Cuando vio, lo llevaron a la orilla del barranco y lo tiraron. Y el señor fue rodando, pero como había un tronco ahí de un palo que habían cortado, ahí se quedó trabado. Hasta el siguiente día que reaccionó, que se despertó, que sentía que ya no podía más. Entonces lo que hizo, se movió y se siguió cayendo, ya poco faltaba para que cayera al suelo. Y cayó en un lugar donde había unas hojas, no fue tan duro su golpe. Y lo fueron a buscar el siguiente día y lo encontraron. Lo hallaron con vida. Ajá, y lo llevaron a la cama. Por varias semanas el señor no comía nada, solo tomaba agua y lo poco que podía consumir lo consumía. Y decían que estaba al punto de la muerte. Y Sí. poco a poco se fue recuperando y cuando ya podía hablar, ya se sentía, podía hablar, entonces contó Dijo lo que pasó. le pasó. Porque Sí. durante varios días no pudo hablar. Creo que todas las historias que yo he escuchado también que me han contado siempre pasa lo mismo, que se debilitan. Ya no lloró. Bueno, ya tal vez para terminar, también me han contado una historia de un amigo de por aquí que es gigante. Y también decía que ahí para ir a Santa, ahí vamos a ver, Shequipa, en la subida de Shequipa, ajá. Por ahí dice que él venía así tranquilo, venía caminando porque no tenía transporte, se iba caminando y ya venía de regreso. Y venía, dice, y luego vio que había ahí sí decía una señorita, pero era tal como a las 6, ya estaba como que oscureciendo. 6 de la... Ajá. A las 12. Ajá. O era mediodía, era del día, a mediodía, también a esa hora, Sí, según me porque comentan. las horas donde hay más
espantos, ¿va? Son a las 6 de la mañana, a las 12 del mediodía y a las 6 de la tarde. Y a la medianoche, creo. Hicimos medianoche. Medianoche. Entonces venía él, sí, como a mediodía, venía ya de regreso. Y dice que vio ahí también a una señorita ahí. Pero no estaba mostrando su cara ahí, como que estaba llorando, ajá, así, pero pequeño, como que murmuraba, algo así. Y él como, ¿a qué le atraen a las chicas? Y le empezó a decir, ¿qué le pasa, señorita? O algo así, le empezó a dar, le está pasando algo, algo así decía. Pero no le hacía caso, dice, no le respondía nada. Entonces él le extrañó y después de eso dice que le vino en escalofrío y como que le empezó a pesar el cuerpo. Empezó a pesar, y él supo que seguro era la Llorona, entonces mejor se vino, ya no se volteó a ver qué era, ni se acercó más, ni se vino directo de una vez. Pero ya no le pasó mayor Ajá, cosa. no le pasó nada, pero sí dijo eso, que se sentía muy débil, llegó a su casa pero muy débil. No es lo que nos comentó él. Porque si el muchacho hubiera visto así de frente, hubiera levantado la cara, pues posiblemente hubieran sido Dice daños que mayores. al ver los ojos, de una vez como que es un vacío, digamos. O sea, no tiene cuando le miran los ojos, uno como que si entra en el ojo de la Llorona o algo así, y queda bien los ojos, como que no sé cómo explicarlo. Sí, por lo que había escuchado también era de que, no sé si era la Llorona o la Sibanaba, pero la cosa es que sus ojos tenían llamas, o sea, fuego por dentro, tipo Ghost Rider. De seguro ahí se inspiraron. Bueno, yo creo que hay mucho también de qué tratar de la Llorona, ya que es una leyenda muy amplia y se escucha en varios países, de seguro cambian algunas cosas. Nosotros solo comentamos lo que nos han mencionado por acá, las experiencias de algunos amigos vecinos. Y yo creo que aquí vamos a parar con este video. Espero que les haya gustado. Y si llegaron hasta este punto del video, déjenos un comentario para ver que ustedes son los verdaderos. Si han Chapines, escuchado a la verdaderos Llorona, si han visto, por ejemplo, tal vez nos pueden contar su historia y lo podemos Pasar en el próximo video. pasar en el próximo video. Díganos, mándenos sus experiencias paranormales. Así es. Y Entonces- si tienen alguna idea de qué tema podemos hablar en el siguiente video, coméntenlo aquí abajo en los comentarios y estaremos viendo si los podremos sacar para estos días. Muchas gracias por acompañarnos durante el transcurso de todo este video. Espero que les haya encantado. Y si aún no te has suscrito, sos primero en este canal, te invito a que te suscribas porque vamos a estar subiendo más videos como este y de otras temáticas. Así que muchas gracias y aquí nos despedimos nosotros de acá. Un dato, no sé si a ustedes les pasa de que cuando miran directo a Flash miran como un arco iris alrededor. Ah, sí. ¿Por qué será? ¿Tendremos ojos de llorón? Así serán los ojos de la Llorona. Pero bueno, si quieres saber sobre los characot, mira este video de acá. Ahorita te doy una demostración cómo me convierto en characot. Mira este chaval. Mira estos characots de acá. Ah, Dios. Y no te olvides de suscribir. Ah.